Kei te hari te umanga tātari wai o Tāmaki Makaurau, arā a Watercare, i tā rātou tono kia tātari i ngā para o te rohe ki te Kōti Taiao. Kei te tohe tonu a Watercare kia whakamahi rātou i te moutere o Puketutu i te whanga o Manukau hei wāhi e riringi atu ai rātou i ngā wai paru me ngā para o te whaitua nui o Tāmaki Makaurau. Kua roa tēnei take e tāpetupetuhia ana i waenganui i a Watercare me ngā iwi o taua rohe, ā, kua whakahēngia hoki a Watercare e te Kaunihera ā-Rohe o Tāmaki Makaurau me te Kaunihera o Manukau i ngā marama tata nei. Engari hei tā rātou koinei te huarahi pai mō te whaitua o Tāmaki Makaurau. While it is regarded by some as a, as a place of, of wahi tapu, that view is by no means universal. And when you look at the island, it has been extensively quarried for about the last 30 or 40 years. This proposal would see that gaping sore filled. Tērā te whakapae ka tū tēnei take ki mua i te aroaro o te Kōti Taiao a te takiwā o Pipiri ā tērā tau.